Explicación de la sombra. César John Núñez. La sombra es un paraguas del sol. Hace kilómetros de luces, la sombra vivía en el vientre de la bruma, habitaba la cueva de musgo del silencio, en la placenta gris de los abismos, en las grutas con escamas del espacio. Pero un día la luz dio a luz la sombra, y según cuenta el Viejo Testamento, la sombra moró en el paraíso bajo un árbol de manzanas, y cuando Adán fue arrojado del exquisito y aburrido paraíso, la sombra lo siguió a todas partes cada vez que el sol salía de su madriguera de fuego. Cuando el hombre inventó la luz eléctrica, entonces la sombra lo siguió en la noche y el hombre tuvo conciencia de la sombra engendró a otras sombras por diversos caracteres y maneras. Por ejemplo, la sombra escritura de mi pluma, cuando el sol nos mira y se sonríe, la sombra perezosa que nunca ha trabajado y se refugia debajo de los techos de las casas, la sombra activa de los camiones circulando por las vías de cemento, la sombra enferma de los hospitales, la sombra esquizofrénica de los manicomios, la sombra sombrero sobre la frente, la sombra ondulante de las jirafas, la sombra infame de los presidios, la sombra diminuta de los pájaros, la sombra charlatana de los árboles de las plazas, la sombra vociferante de las marquesinas de las tiendas, la sombra sombría de la guerra, la sombra mortífera de las bombas, la sombra con guante de los boxeadores, la sombra detective de las novelas policíacas, la sombra caminante de los peatones, la sombra con casco de hierro de los obreros, la sombra silueta de los cuerpos en miniquini, la sombra resignada de los trabajadores nocturnos, la sombra borracha de los vasos en los bares, la sombra barredora de las escobas voladoras, la sombra prie de los niños que juegan pateándole el trasero, la sombra criminal que empuña un arma y le dispara a otra sombra, la sombra que lleva una sombrita de la mano, la sombra que se asombra si la nombran, la sombra inmortal y gris de las estatuas, la sombra historia de los museos, la sombra que no quiere nada con la otra, y en fin mi propia sombra, que en este preciso momento estoy acostándola en mi cama, completamente ebria.